пыдди пуктана велӧдысьяс. Мем нимкодь талун паныдасьны тіянкӧд таво вылӧ ещӧ раз, но и таво вылӧ медбӧръяысь нин. Ну и талун ме кӧсъя сувтыштлыны текст дорӧ. Сы вӧсна мый миян олӧмын текст зэв тӧдчана. И текст артмӧдігӧн зэв унаысь овлӧны тырмытӧмторъяс. Торйӧн нин велӧдчысьяс сёрниын. И кор велӧдчысьяс дасьтӧны асьныс кутшӧмкӧ текстъяс, вомгора текст, гижӧда текст, уна пӧрйӧ йитӧдъясыс оз артмыны, уна пӧрйӧ сёрникузяяс оз йитны текстысь, мӧвпысь мӧвпӧ вуджӧны, и ӧтувъя текстыс, но, оз тырвыйӧ артмыв. И вот сы вӧсна ме кӧсъя талун сувтыштлыны текст йитан средствояс дорӧ. Кыдзи текстыслӧн юкӧнъясыс йитчӧны. Ну и дерт, кор велӧдам кыв, велӧдам литература, текст лыддигӧн колӧ видзӧдны оз сӧмын сюжет вылас, оз ков мунны сӧмын сюжет бӧрсяыс, но и колӧ велӧдчыны аддзыны посниджыкторъяс, детальяс, да, текстысь, тӧд вылӧ босьтны и персонажъяс, персонажъяслысь сёрни, налысь поведение, налысь мӧвпалан сям, гӧгӧрвоны и гӧгӧрвоӧдны налысь вӧчӧмторъяссӧ. Ну, и дерт, тӧд вылӧ босьтны и, а кыдзи артмӧ текстыс. И татшӧм лыддьысьӧмыс сӧвмӧдӧ велӧдчысьяслысь, но и быдӧнлысь, быд лыддьысьлысь интеллектсӧ. Ӧнія лингводидактикаын зэв тӧдчана лоӧ сёрни сӧвмӧдӧм. Вомгора да гижӧда сёрниӧ велӧдӧм, вомгора да гижӧда текст лӧсьӧдӧм, чужан кыв дорӧ интерес кыпӧдӧм, кывнас быд сикас стильын, уна сикас сёрни ситуацияын, инын, уна сикас, уна пӧлӧс условиеын вӧдитчыны кужӧм. Сёрни сӧвмӧдӧмыс подуласьӧ кыввор озырмӧдӧм вылӧ. Кывъяссӧ колана ногӧн йитӧм вылӧ. Наӧн сёрникузяын вӧдитчыны кужӧм вылӧ. Логика да грамматика средствоясӧн кужӧмӧн вӧдитчӧм вылӧ. И та могысь медводз колӧ шыӧдчыны текстъяс дорӧ. Торйӧн нин серпаса литература, фольклор текстъяс туялӧм дорӧ. Но дерт и мукӧд сикас текст туялӧм, видлалӧм, велӧдӧм дорӧ. Тшӧтш колӧ видлавны челядьӧн лӧсьӧдӧм текстъяссӧ. Быд сикас текстсӧ видлалӧмыс отсалӧ восьтны чужан кывлысь помтӧм озырлунсӧ, мичлунсӧ, чужан сёрнилысь выразительнӧй позянлунъяссӧ, аслыспӧлӧслунсӧ, сӧвмӧдны велӧдчысьяслысь мӧвпалан, сёрнитан, гижан сямсӧ, озырмӧдны кывворсӧ, паськӧдны налысь миянӧс кытшалысь мир, олӧм, вӧр-ва йывсьыс тӧдӧмлунъяссӧ. И дерт, велӧдчысьяслы колӧ аслыныс кужны лӧсьӧдны тырвыйя текстъяс, кужны йитны сылысь юкӧнъяссӧ. Текстыс колӧ миян олӧмын, быдлунъя олӧмын зэв ёна. Сійӧ быдлаын колӧ, и тексттӧгыс нинӧм оз вермы лоны. Тексттӧгыс канмуыс, государствоыс оз вермы лоны. Ме ог нин шу велӧдӧм, велӧдчӧм йылысь и сідз водзӧ. Быд закон, быд индӧд, быд вӧзйӧм, быд корӧм, тшӧктӧм, юӧртӧм и сідз водзӧ — тайӧ текст. Олӧмас став лоӧмтор, вӧр-ваын вежсьӧмъяс, наукаын восьтӧмторъяс йылысь юӧртӧны текстӧн. Сы вӧсна текст дорӧ шыӧдчӧмыс лоӧ зэв тӧдчана. И сы вӧсна чужан кыв велӧдӧмын медшӧр дидактическӧй юкӧннас лыддьӧны текст. Кыв велӧдігӧн кыдз содержание тшупӧдас, сідз и кыв, языковӧй средствояс тшупӧдын колӧ уджавны текстӧн. Тайӧ сӧвмӧдӧ велӧдчысьяслысь аналитическӧй да творческӧй сямлуннысӧ, мӧвпалан, сёрнитан сямнысӧ. Текст артмӧдӧмын зэв тӧдчанаӧсь абу сӧмын кужӧмӧн бӧрйӧм торъя кывъяс, но и кывъяссӧ, сёрникузяяссӧ, сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялунъяссӧ йитӧмыс, найӧс йитан ногъясыс, средствоясыс, способъясыс. Та вӧсна чужан кыв велӧдігӧн текст артмӧм вылӧ колӧ торйӧн сувтлыны. Текст вылын уджалӧмыс зэв тӧдчана сёрни сӧвмӧдан, стилистика урокъяс вылын. Текст дорӧ, сэні сёрникузяясыслӧн йитӧдъяс дорас колӧ шыӧдчыны и лексика велӧдігӧн, и грамматика туялігӧн, кыв сикасъяс, сёрникузяяс видлалігӧн, изложениеяс, сочинениеяс гижны дасьтысигӧн, но и сідз водзӧ. А текстыс тайӧ ӧтувъя вежӧртаснас да тэчаснас, структуранас йитчӧм сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь сёрникузяясысь артмӧм сёрни произведение. Дженьыдджыка кӧ, текстыс тайӧ вежӧртаснас да грамматическӧя йитчӧм сёрникузя чукӧр. Сійӧс сиӧма торъя темалы, пыр тайӧ овлӧ, сэні став сёрникузяыс логика боксянь йитчӧ ӧта-мӧдыскӧд. И бура лӧсьӧдӧм текстысь пыр позьӧ торйӧдны заводитчӧмсӧ и помасьӧмсӧ. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь сёрникузяясыс йитчӧны, ӧтувтчӧны ӧтувъя темаӧн, ӧтувъя мӧвпӧн. И та дырйи быд сёрникузяын авторыслӧн мӧвпыс оз тырвыйӧ помась, а помасьӧ сӧмын мыйтакӧ, помасьӧ джынвыйӧ. И сійӧ корӧ водзӧ сӧвмӧдӧм. И та могысь колӧны бӧрынджык мунысь сёрникузяясыс. Текстын быд сёрникузя артмӧ воддза подув вылас, воддза сёрникузя вылас мытшӧмӧн. Сы могысь, медым темаыс водзӧ сӧвмис, сёрникузяяссӧ колӧ йитны вежӧртаснас, смысловӧй йитӧдъяс, да грамматическӧя. Буретш тайӧ йитӧдъяс подув вылас сёрникузяяс костас артмӧны торъя смысловӧй отношениеясыс. Шуам, ӧти сёрникузя вермас паныд сувтӧдсьыны мӧдыслы, ӧтиыс вермас гӧгӧрвоӧдны мӧдсӧ, содтыны сылысь вежӧртассӧ либӧ стӧчмӧдны кутшӧмкӧ юкӧнъяс, кутшӧмкӧ детальяс, посниторъяс, стӧчджыка висьтавны эмоцияяс, восьтны лыддьысьыслысь уна пӧлӧс смысловӧй рӧмъяс. Текстыслы пыр лӧсялӧ кутшӧмкӧ ӧтувъя тема, коді сэсся юксьӧ ичӧтджык темаяс, сідз шусяна микротемаяс вылӧ. И микротемаясыс подчиняйтчӧны и восьтӧны ӧтувъя темасӧ, подчиняйтчӧны ӧтувъя темаыслы. И став сёрникузяыс ӧтувтчӧ ӧтувъя теманас. Ми тӧдам, мый кутшӧм сюрӧ босьтӧм, кыдзи сюрӧ босьтӧм, быд пӧлӧс кывъяс оз артмӧдны асшӧр сёрникузясӧ. Шуам, босьтам сэтшӧм кывъяс, кыдз морт, лӧз, кӧрт, ключ, уна, студент, ыджыд и сідз водзӧ. Тайӧ кывъясысь ми ог вермӧй артмӧдны сёрникузя. Сы вӧсна мый найӧс нинӧм оз йит. Некутшӧм ӧтувъя подув абу тайӧ кывъяс костас, медым артмӧдны кутшӧмкӧ сёрникузя. И сідзи жӧ, кутшӧмсюрӧ сёрникузяяс оз артмӧдны текстсӧ. Оз позь йитны кутшӧмсюрӧ любӧй сёрникузяяс ӧти ӧтувъя текстӧ. Шуам, босьтам кӧ татшӧм сёрникузяяс: енэжыс лӧз, ме велӧдча университетын, вӧр пӧрӧдысьяс локтісны сёрӧн, няньыс 50 шайта нин, нимтан вежлӧгаӧма кыв сёрникузяын лоӧ подлежащӧйӧн, шыдыс пӧсь да чӧскыд, лэбачьяс муналісны лун вылӧ и сідз водзӧ. Видзӧдлыны кӧ грамматика боксянь, тані ставыс тырвыйӧ эм. Кывъясыс йитчӧны, грамматическӧй формаяс ставыс лӧсялӧны. Но а вот ӧтувъя текстӧ тайӧ сёрникузяяссӧ оз позь йитны, сы вӧсна мый тані бара некутшӧм подув абу. Вывті нин ёна торъялӧны тайӧ сёрникузяясыс вежӧртаснас. Наын нинӧм йитанаыс абу. Нинӧм серти найӧс ми ог вермӧй йитны. Сідзкӧ, текст артмӧдӧм могысь зэв тӧдчана и вежӧртасыс, сёрникузяясыслӧн вежӧртас, содержаниеыс, но и грамматика подулыс, грамматика визьыс. Но ми тӧдам, мый текстыс овлӧ уна сикас. Ӧти-кӧ, сёрни сикасъяс серти текстсӧ юкӧны, функционально-смысловӧй сикасъяс, да, сёрни сикасъяс. Тайӧ серпасалан текстъяс, юӧртан, мӧвпалан текстъяс, описание, повествование, рассуждение, да, тайӧ ӧти сикас текстъяс. Мӧд-кӧ, мӧд сикас текстъяс ми вермам торйӧдны стиль боксянь. И стиль боксянь торъялӧны наука текстъяс, официально-деловӧй текстъяс, публицистика текстъяс, серпаса литература, художественнӧй текстъяс. Быдлунъя вомгора сёрнилы, разговорнӧй сёрнилы лӧсялана текстъяс. Но и текстъяс ми вермам торйӧдны жанръяс серти. Ну, шуам, серпаса литератураысь ми вермам торйӧдны висьт, роман, кывбур, повесть и сідз водзӧ. Наука стильысь ми вермам торйӧдны статья, реферат, монография да сідз водзӧ. Официально-деловӧй текстъяс ми тоже вермам сикасавны: заявление, вӧзйӧм, корӧм, ну и сідз водзӧ. И тайӧ ставыс текст. Но и велӧдчысьяс сідзи жӧ зэв тшӧкыда гижӧны сочинениеяс, изложениеяс, творческӧй уджъяс. И тайӧ ставыс тшӧтш текст. Найӧ артмӧдӧны вомгора сёрни, и вомгора сёрни тшӧтш текстысь артмӧ. И найӧс велӧдчысьяслы колӧ кужны лӧсьӧдны вежӧртас сертиыс и грамматическӧя колана ногӧн йитны. Но и колӧ кужны текстсӧ лӧсьӧдны, и колӧ кужны видлавны текстъяссӧ. А сёрникузяяс костсьыс смысловӧй йитӧдсӧ гӧгӧрвоӧдӧ идеяыс. И сы вӧсна колӧ кужны челядьӧс велӧдны аддзыны, казявны шӧр мӧвпсӧ, текстыслысь шӧр мӧвпсӧ. Идеяыс — тайӧ сійӧ, мый авторыс кӧсйис висьтавны бӧрйӧм тема сертиыс. Идеяыс — медшӧр мӧвпыс. Тайӧ сійӧ, мый кӧсйис висьтавны текстсӧ гижысьыс. Темаыс да шӧр мӧвпыс йитчӧны ӧта-мӧдыскӧд. Авторыс должен водзвыв тӧдны темасӧ и ас водзас сувтӧдны мог тайӧ тема йывсьыс восьтны ассьыс мӧвпъяссӧ. И тайӧ могнас вермас лоны мыйкӧ йылысь юӧртӧм, либӧ торъя предметъяс серпасалӧм, торъя предметъяс петкӧдлӧм, збыльвывса олӧмас кутшӧмкӧ лоӧмтор дорӧ ассьыс отношениесӧ восьтӧм, эрдӧдӧм, петкӧдлӧм, либӧ зэв тӧдчана юалӧмъяс сувтӧдӧм. И ассьыс могсӧ олӧмас пӧртігӧн гижысьыс, авторыс пасйӧ, тӧдчӧдӧ, и сійӧс майшӧдлысь, сійӧс тӧждысьӧдысь проблемаяссӧ. И тайӧ проблемаяс дорас ассьыс отношениесӧ, авторскӧй позициясӧ. И авторскӧй позицияыс, позиция шымыртӧм проблемаясыс лоӧны авторыслӧн могнас, сылӧн идеянас, текстыслӧн идеянас. Идеясӧ аддзӧм-казялӧм могысь колӧ велӧдчыны анализируйтны авторскӧй могсӧ, авторскӧй позициясӧ. И татшӧм ногӧн петкӧдлыны текстас вайӧдӧм проблемаяссӧ. А та могысь колӧ абзац бӧрся абзацӧ вуджӧмӧн вочавидзны типовӧй юалӧмъяс вылӧ. И вочавидзигас мытшӧдны сёрни средствояс вылӧ, кодъяс отсӧгӧн авторыс восьтӧ текстас ассьыс позициясӧ, ассьыс видзӧдлассӧ. И велӧдчысьяслы колӧ петкӧдлыны, мый текстыс артмӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн йитчысь сёрникузяясысь, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн йитчысь сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялунъясысь, абзацъясысь, параграфъясысь, юръясысь, главаясысь. И налы колӧ тӧдчӧдны, мый тайӧ став юкӧныс йитчӧ ӧта-мӧдыскӧд. И оз сӧмын вежӧртаснас, но и грамматическӧя. Йитчытӧгыс текстыс оз артмы. Тырвыйӧ сёрниыс оз артмы. Текстас сёрникузяясыс, сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялунъясыс йитчӧны уна ногӧн. Йитӧдъясыслӧн сикасъясыс зависитӧны текст содержаниесьыс, авторыслӧн аслыспӧлӧс стильсьыс, висьталан ногсьыс, висьталан, повествование, формасьыс да сідз водзӧ. Сёрникузяясыс, текст юкӧнъясыс йитчӧны торъя кывъясӧн, лексическӧя да грамматическӧя. Но ме унаысь нин шуи сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялунъяс. Тайӧ сёрникузяяслӧн йитӧдъяс вежӧртас да грамматическӧй формаяс серти, сёрникузяяслӧн йитӧдъяс, кытчӧ вермӧ пырны некымын сёрникузя. Сёрникузяясыс медводз ӧтувтчӧны сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялунъясӧ, сэсся найӧ бара ӧта-мӧдыскӧд йитчӧны, и артмӧны нин текст юкӧнъяс, абзацъяс, сэсся главаяс, параграфъяс и сідз водзӧ. И вот тайӧ став юкӧныс йитчӧ текстын торъя кывъясӧн, ӧти-кӧ, ми шуим, лексическӧя и, мӧд-кӧ, грамматическӧя. Кыввор лексическӧй средствояс лыдас пырӧны: ӧти и сійӧ жӧ кывсӧ кык пӧв йӧвтӧм, повторитӧм. Ну, вот, шуам, тіян водзын татшӧм сёрникузяяс. И медым кокньыджык вӧлі гӧгӧрвоны, аддзыны йитӧдъяссӧ, то верманныд видзӧдлыны текст вылас тіян водзын. Гижӧдтор босьті, гижӧдтор восьті, виччыся, би, гижӧдас, йи, гижӧдтор лыдди, лун вӧлі, рыт нин, енэжыс сьӧд, вемӧс ӧвӧт. Илля Васьлӧн кывъяс. И вот аддзанныд, неыджыд юкӧнас кымынысь шуӧма тайӧ гижӧдтор. И гижӧдас йи, и ещӧ гижӧдтор лыдди, и сідз водзӧ. И тані нинӧм лишнӧй торйыс абу кык пӧв йӧвтӧмъясас. Тані кык пӧв йӧвтӧмыс нуӧ текст йитана функция. Либӧ Каданёвлӧн татшӧм неыджыд юкӧн. Видлӧгъяс пыдди ме кута неыджыд юкӧнъяс босьтавны. Вӧрса изэрмӧм туй бокын, коді коді тӧдас, кымын во нин, сулалӧ ыджыд да кыз пожӧм. Кымын арӧс сылы, некод оз тӧд. Сійӧс аддзылісны миян пӧльяс да и батьяс. Ылӧдз тыдалӧ шочиник вожъяса пу. Матігӧгӧрса козъяс да кыдзъяс сы дінын кажитчӧны карликъясӧн. Кокыс пожӧмлӧн сэтшӧм кыз, медся кузь кияса мортлы не сывъявны сійӧс. Тырмылӧма тай майбырлы выныс. Чатӧртчылан кӧ сы вылӧ, юрсьыд шапкаыс дусьӧ. Унаысь казявлі, кыдзи пожӧм вылӧ пуксяс гӧрд чышъяна сизь да ён нырнас пыр клёнгас чӧв олысь пу кузя. Но и сідз водзӧ. Вот неыджыд юкӧн и кымынысь тані шуӧма паныдасьлӧ пожӧм. Пожӧм. Сэсся мӧд абзацын нин бара пожӧмлӧн. Сэсся некымын сёрникузя мысти пожӧм вылӧ и то сэні сёрникузяяссӧ кольӧма, вот кӧні уна чут петкӧдлӧма, мый сэні ещӧ на сёрникузяяс вӧліны. И сы бӧрын сэсся бара сёрникузя: унаысь казявлі, кыдзи пожӧм вылӧ пуксяс гӧрд чышъяна сизь. И вот тані быдпӧрйӧ кык пӧв ёртӧмыс лоӧ текст йитан средствоӧн. И ӧти сійӧ жӧ кывсӧ кык пӧв ёртӧмыс, кык пӧв шуӧмыс, повторитӧмыс. Либӧ вермасны лоны ӧти кыввужъя кывъяс. Тайӧ кывъяссӧ пыртӧмыс артмӧдӧ текстыслысь ӧтувъялунсӧ, ӧтувъя йитӧдсӧ, отсалӧ видзны, не воштыны темаыслысь ӧтувъялунсӧ, ӧтувъя визьсӧ. Сы вӧсна мый эз кӧ вӧв тайӧ кык пӧв ёртӧмыс, то ӧтувъялуныс вермис вошны. А то абзацысь абзацӧ, лист бокысь лист бокӧ и главаысь главаӧ вермасны вот татшӧм кывъясыс паныдасьлыны, лоны кык пӧв ёртӧмаӧн, повторитӧмаӧн. И вот сэки тайӧ кык пӧв ёртӧмъясыс и кутӧны текстыслысь ӧтувъялунсӧ, ӧтувъя визьсӧ, темаыслысь ӧтувъялунсӧ. И разнӧй стиля да разнӧй жанра текстъясын лексика, кыввор повторнас, кык пӧв ёртӧмнас вӧдитчӧны разнӧя. Шуам, найӧ ёна лӧсялӧны наука да официальнӧй деловӧй текстъяслы. Зэв тшӧкыда найӧ паныдасьлӧны серпасалана текстъясын, описаниеясын. Но и лексика средство, йитан средствояс лыдӧ пырӧ ӧти тематическӧй чукӧрӧ пырысь кывъясӧн вӧдитчӧм. Кор текстлӧн кутшӧмкӧ юкӧн сиӧма кутшӧмкӧ торъя темалы, да, микротема. И тайӧ юкӧнас паныдасьлӧны сэтшӧм кывъяс, кодъяс пырӧны ӧти тематическӧй чукӧрӧ. Ну вот, шуам, пуксис тӧв, поводдя лои кӧдзыд, быд лун лымъялӧ, кык лун помся сапкис лым, ывлаыс ставнас едждіс, муяс-видзьяс дзебсисны еджыд эшкын улӧ. Вот аддзанныд, микротема тӧв. И тані сёрникузяяссӧ йитӧ ӧти тематическӧй чукӧрӧ пырысь кывъясӧн вӧдитчӧмыс. Тематическӧй чукӧр — тайӧ тӧвкӧд йитчӧм кыввор, тӧвкӧд йитчӧм торъя кывъяс. Вот тӧв, кӧдзыд, лымъялӧ, едждіс, вот ещӧ сапкис лым сэн вӧлі, еджыд эшкын и сідз водзӧ. Вот тані нин ӧти тематическӧй чукӧрӧ пырысь торъя кывъясӧн йитӧма. Либӧ босьтім ещӧ неыджыд татшӧм юкӧн. Дженьыдӧсь да скӧрӧсь арся лунъясыд войвылын. То кӧдзыд зэр дӧзмӧдчыштас, то петалас сэтшӧм тӧв, мый вермас кӧ уськӧдас кок йывсьыд, кульыштас юрсьыд шапкатӧ. Ну и вот тані бара эмӧсь кывъяс, кодъяс йитӧны тайӧ сёрникузяяссӧ, и кывъясыс пырӧны ӧти тематическӧй чукӧрӧ. Скӧрӧсь арся лунъяс, кӧдзыд зэр, тӧв, и тӧв кульыштас шапкатӧ, и сідз водзӧ. И татшӧм кывъяссӧ позис пыртны буретш тайӧ юкӧнӧ, текстлӧн тайӧ юкӧнӧ, а не мӧд сикас вежӧртаса текст юкӧнӧ. Ну, либӧ ещӧ Каданёвлӧн жӧ. Матыстчӧ тӧв, муяс да видзьяс вевттьысисны нин еджыд шебрасӧн. Выльпӧлӧс паськӧмӧн шебрасисны и туйяс да керка вевтъяс. Войяснас трачкӧдчӧ кӧдзыд, корсьӧ, мый позьӧ кынтыны, топӧдны, тыяс да куръяяс кӧдзыдыс вевттис вӧсньыдик кеньӧн. Ну и вот бара жӧ тані тӧв, еджыд шебрас, паськӧмӧн шебрасисны, трачкӧдчӧ кӧдзыд, кынтыны, топӧдны, вӧсньыд кеньӧн вевттьысис. И сідз водзӧ. Но и вот тайӧ сідзкӧ тшӧтш текст йитан ног, средство, но и татшӧм йитӧдыс тшӧкыда паныдасьлӧ, дерт. Но и зэв тшӧкыда текст артмӧдӧм могысь вӧдитчӧны синонимъясӧн, антонимъясӧн. И найӧ тшӧтш миянлы унаысь колӧны текстсӧ йитӧм могысь. Ну вот, шуам, неыджыд юкӧн босьтім Юхнинлӧн, Юхнин текстъясысь быдӧнлы зэв тӧдса юкӧн. «Тундраса бияс». Старик чӧв оліс. Сійӧ век на тэрмасис. Дерт, Петровкӧд Ламбей аддзысьліс сӧмын ӧтчыдысь да зэв нин важӧн. Но колӧ чайтны, Зинаида Павловна сылы висьтавліс пӧрысь пастух, кӧр пастухлӧн бурлун йылысь. Сійӧ ӧд быд раз, кодыр Павел Каллистратовичӧс корлывліс Воркутаӧ, шулывліс, мый менам Алексей Никитич лоас рад дона гӧсьтлы. Ну и вот неыджыд юкӧнын ӧти и сійӧ жӧ персонаж йылысь юӧртӧма, и быд пӧрйӧ тайӧ персонажсӧ нимтӧма разнӧя, синонимъясӧн. Вот медводз старик, а сэсся вайӧдӧма синоним, и шуӧ, мый старикыс тайӧ Ламбей. А сэсся ми видзӧдам да пӧрысь кӧр пастух, мый Ламбейыс нин сэсся и пӧрысь кӧр пастух. И ӧти-кӧ, ковтӧм кыкпӧвъёвтӧмъясыс абуӧсь. Но сійӧс быд пӧрйӧ нимтӧма, и нимтӧма синонимъясӧн вежӧмӧн, и тайӧ синонимъяснас вежӧмӧн сёрнитысьыс уна ног юӧртӧ тайӧ персонаж йывсьыс. Уна боксянь сійӧс гӧгӧрвоӧдӧ. Мый тайӧ старик да, и стариклысь ним сэсся висьталӧма Ламбей, и мый тайӧ старикыс ещӧ и кӧр пастух, и сідз водзӧ. Но и татшӧм жӧ синонимъясӧн и мукӧд персонажъяскӧд йитчигӧн вайӧдӧма. Петровкӧд, сэсся сэні и Алексей Никитич, и дона гӧсть, и сідз водзӧ. Но либӧ ещӧ татшӧм. Тайӧ лоӧмтӧр бӧрас меным унаысь на шуд усьлі аддзывны йӧраӧс. Ылісянь и матысянь. И быд пӧрйӧ тайӧ ыджыд да мича вӧрса пемӧсыс колліс сьӧлӧм бердӧ медся бур казьтылӧмъяс. Но и вот татысь ми бара жӧ аддзам синонимъясӧн вежӧм. Йӧра и тайӧ ыджыд да мича вӧрса пемӧс. Синонимъясӧн вежӧма. Но и татшӧм жӧ ногӧн гижысь вермас вӧдитчыны антонимъясӧн. Ну вот, шуам, ичӧтик видлӧг. Видлӧгъяс лоасны, но дыр мунӧны и, наверно, сёрӧнджык петасны тіян экранъяс вылын. Но ме лыддя тайӧ антонимъяс. Ме садьми — водз, Узян жырйын вӧлі кӧдзыд. Став шоныдыс пышйӧма восьса труба пыр ывлаӧ. Ёртъяс ставӧн узисны. И вот тайӧ текстын миян антонимъяс тыдовтчӧны торъя сёрникузяясын. Узян жырйын вӧлі кӧдзыд и мӧд сёрникузя — став шоныдыс, шоныдыс пышйӧма. Антонимъяс. Либӧ антонимъяс вылӧ жӧ. Сьывны тшӧктан, ме нин важӧн гажа сьыланкыв ог сьыв. Гажтӧм лоӧ, муса нылӧй, тэнад менам сьыланкыв. Ну и вот тані антонимъяс: гажа и гажтӧм. И татшӧм ногӧн гижысьыс и содержаниесӧ восьтӧ, но и йитӧ текстсӧ. Ну а текстас синонимъяснас вежӧмыс — тайӧ ӧти сёрникузяысь кывсӧ мӧд сёрникузяас мӧд кывйӧн, синонимӧн, тшӧтш и контекстуальнӧйӧн, контекстуальнӧй синонимӧн вежӧм. И татшӧм вежӧмыс пырджык овлӧ сэк, кор сёрнитысьыс кӧсйӧ артмӧдны мичаджык, образнӧйджык сёрни, выразительнӧйджык сёрни, мед мынтӧдчыны ковтӧм кыпӧдӧмъясысь, да, но а текстсӧ йитны колӧ. И ёнджыка овлӧ серпаса художественнӧй текстъясын да публицистика стильын. Но и ми шуим нин, тайӧ синонимъяснас вӧдитчӧмыс отсалӧ унджык боксянь восьтны, серпасавны колана предметсӧ, лоӧмторсӧ. Ну, видлам примеръяс восьтны. Да, ӧти здук. Но вот синонимъяслӧн вежсьӧм. Но и лексика средствояс. Но и мӧд-кӧ, ми шуим, эмӧсь грамматика средствояс, кыв йитан средствояс. И грамматика средствоясыс торйӧдӧны морфологическӧй да синтаксическӧй средствояс. Морфология средствояс лыдас пырӧны морта ним вештасъяс: ме, тэ, сійӧ и сідз водзӧ, индӧна ним вештасъяс, урчитанъяс, союзъяс, кывторъяс, ӧткодялан тшупӧда кывбердъяс да урчитанъяс и сідз водзӧ. Ну, видзӧдлам тайӧ йитӧдъяссӧ, йитан средствояссӧ. Но ми шуим, текст юкӧнъяс, текстысь торъя сёрникузяяс, сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъявлунъяс йитӧм могысь вӧдитчӧны морта ним вештасъясӧн. Ну вот татшӧм видлӧг. Аддзылін-ӧ тэ, кыдзи петӧ шонді? Вензьыны ог кут, дерт, кӧнкӧ аддзылін. Сійӧ ӧд петӧ быд асыв, кӧть и мортлӧн синъясыс оз казявны тайӧс быд пӧрйӧ. Мыччысьлӧ сійӧ и гожӧмын, тулысын и арын, во гӧгӧр чӧж. Сэтшӧм нин сійӧ чож. Но и вот тані неыджыд юкӧнын медводдза сёрникузяас миян эм шонді. Аддзылін-ӧ тэ, кыдзи петӧ шонді? И сэсся водзӧ сёрникузяяс: вензьыны ог кут, дерт, кӧнкӧ аддзылін. И водзӧ: сійӧ ӧд петӧ быд асыв. Сійӧ. И вот тані Сійӧ ним-вештаснас вежӧма шонді эма кывсӧ. Медым кыкысь не шуны сійӧс, вот сійӧ вежӧма ним-вештасӧн. И сэсся тайӧ ним-вештасыс ещӧ некымынысь паныдасьлӧ. Мыччысьлӧ сійӧ тӧлын и гожӧмын, тулысын и арын во гӧгӧр чӧж. Сэтшӧм нин сійӧ чож. Вот татшӧм ӧд кымынысь паныдасьлӧ ним-вештасыс, и быд пӧрйӧ сійӧ вежӧ эма кывсӧ. И дерт, тані ним-вештасыс колана, сы вӧсна мый сійӧ йитӧ текстсӧ, тайӧ торйӧн босьтӧм сёрникузяяссӧ ӧта-мӧдыскӧд. Либӧ Каданёвлӧн жӧ. Ме тӧда ӧти ты. Сійӧ гӧгрӧс да джуджыд. Ваыс дёгӧдь рӧма. Ӧти ты. Сійӧ гӧгрӧс да джуджыд. Либӧ пышкайяс, дерт, унаӧн оз радейтны. Вывті нин частӧ найӧ ӧта-мӧдыскӧд зыксьӧны, косясьӧны, а менам на дінӧ тайӧ збой котыр дорас некутшӧм лӧглун абу. И вот тані пышкайяс и тайӧ эма кывсӧ вежӧма бара жӧ водзын мунысь сёрникузяясас. Найӧ ним-вештасӧн, на дінӧ ним-вештасъясӧн. И бара жӧ ним-вештасъясыс тані лоӧны коланаӧн. Сы вӧсна мый ним-вештасъясыс йитӧны тайӧ сёрникузяяссӧ водзынджык нин вайӧдӧм, водзынджык нин висьталӧм сёрникузяясыскӧд. Ну и текст артмӧдӧм могысь текстлысь юкӧнъяс, торъя сёрникузяяссӧ, ӧтувъя сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялунъяссӧ йитӧм могысь тшӧкыда вӧдитчӧны урчитанъясӧн. Торйӧн нин тшӧкыда паныдасьлӧны инаяс да кадаяс, ина да када урчитанъяс. И найӧ отсалӧны стӧчмӧдны, артмӧдны, тӧдчӧдны текстыслысь ин да кад серти характеристикасӧ, артмӧдӧны текстыслысь ӧтувъя серпас да ин серти, либӧ кад серти, ин да кад серти. Ну вот, шуам, татшӧм ичӧтик юкӧн. Шондіа мича лун. Ме муна важ прӧсекӧд. Таті гожӧм арнас йӧзыс ветлӧны вотчыны. Ӧні таті некод оз ветлӧдлы ни подӧн, ни машинаӧн. Муна ньӧжйӧник, любуйтча ывлавыв мичлуннас. А прӧсек пӧлӧныс сулалӧны гӧрд сера пожӧмъяс, дзор тошка коз пуяс. Ну и вот аддзанныд, ме муна важ прӧсекӧд. И сэсся став лоӧмторйыс тайӧ инын, тайӧ местаын. И колӧ сетны текстыслы вот тайӧ ин сертиыс характеристика. И гижысьыс, авторыс, та могысь вӧдитчӧ урчитанъясӧн. Вот важ прӧсекӧд, а сэсся таті, сэсся таті бара жӧ, вот сёрникузяын. Но и босьтам кӧ ыджыдджык юкӧн текстыслысь, дерт жӧ, ещӧ раз татшӧм кывъясыс паныдасьласны. Либӧ Раевскийлӧн текстъясысь татшӧм юкӧн. Ми петім важ мельнича улӧ, Сидор вис дорӧ. Сэні гожӧмъяснас частӧ вуграсьлывлім. Важ мельнича улӧ, вот тані ин, да, тайӧ места. И лоӧмторъясыс водзӧ тыдовтчӧны тайӧ жӧ инсьыс. И та могысь гижысьыс вот пыртӧ сэні урчитан. Сэні частӧ вуграсьлывлім. Либӧ заводиті гӧгӧр дзоръявны. И сэки син улӧ уси ты бокӧ ляскысьӧм ва гуран. Муні сэтчӧ, да тайӧ ключ, ваыс сэні синва кодь сӧстӧм, сэтшӧм кӧдзыд, юшті да лолӧй сувтліс, пиньясӧ ёнтыштіс. Ну и вот тані, татысь ми аддзам бара жӧ урчитанъяс, урчитанъясӧн вӧдитчӧм. Сэки вот кор заводиті дзӧръявны, да, ӧти-кӧ, вежӧма. И мӧд-кӧ, вот, ты бокысь ва гуран аддзис, и мый сёрнитысь мунӧма ва гуран дорӧ, и тайӧс кывсӧ вежӧм могысь вайӧдӧ сэтчӧ нин вештас. И сэсся бара жӧ сэні, но и сідз водзӧ. Но таысь кындзи. Морфология, морфологическӧй кыв, текст йитан средствояс лыдӧ пырӧны союзъяс. Дерт, союзъяс найӧ ещӧ пырӧны и синтаксис юкӧнӧ. Ну, морфологиялӧн велӧдам кыдз кывсикасъяс, абу асшӧр кывсикасъяс, сы вӧсна вот тані ми тшӧтш тайӧ лыдас вайӧдім союзъяс. Но дерт, найӧ зэв тӧдчана синтаксическӧй йитӧдъясӧн лоӧны. Ну, вот шуам. Локтӧ унмӧй. Ме асъя войсӧ вуграси тыын, эз шед. Но пукалі, кытчӧдз асъя шонді эз кут сотны дӧрӧм пыр мышкӧс. И вот аддзанныд, выль сёрни кузя заводитчӧ «но» союзсянь. Быттьӧкӧ мыйла колӧ «но» союзыс. Тайӧ сочинение союз, и сійӧ жӧ йитӧ сложно сочинённӧй сёрни кузяяслысь юкӧнъяс. А вот татысь ми аддзам, мый сійӧ текст водзын сулалӧ. И тайӧ юӧртӧ буретш сы йылысь, мый «но»-ыс йитӧ воддза сёрни кузяясыскӧд, воддза юкӧныскӧд бӧрынджык мунысь сёрни кузяяссӧ. Вуграси тыын, эз шед. И вот тайӧ юӧръясыслы паныд сувтӧдӧма мӧд сикас лоӧмторъяс, юӧръяс. Но пукалі да сы вылӧ видзӧдтӧг. И сідз водзӧ. И вот сёрни кузя водзын союз, сідзкӧ, сійӧ йитӧ оз сложнӧй сёрни кузялысь юкӧн тані, а текст. Текстлысь юкӧнъяс. Либӧ татшӧм сёрни кузя. Поводдяыс дзикӧдз дурмис. Вына тӧв гартіс ас гӧгӧрыс лым столбъяс. Омлялӧмӧн нуис найӧс водзӧ. А сьӧд кымӧръяс локтісны и локтісны. Быттьӧ тундра пасьтала грӧз вайисны. И вот аддзанныд, кыдзи сувтӧдӧма бара жӧ тані «а» сочинение союзсӧ. Некымын сёрни кузя, и сэсся бара некымын сёрни кузя. И найӧс йитӧ «а» союзыс. Торъя асшӧр сёрни кузяяс. Тані сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялӧмъяс, да? И союзыслӧн вежӧртасыс лоас нин сложнӧйджык, абу нин сэтшӧм, кутшӧм сложно сочинённӧйын. Ещӧ видлӧг. Выльысь кунис синъяссӧ Федул Максимович. Эз нин омляв, гашкӧ, мӧдлаӧ вешйис. Сӧмын тӧв ныр пыр на вӧлі важкодь, скӧр да миритчытӧм. И со бара асыв. Тундраын пуксьӧ выль лун. И со бара асыв. И вот аддзанныд, ӧтитор йылысь юӧртӧма, ӧти вежӧртас сэні вӧлі, тайӧ вежӧртассӧ йитіс некымын сёрни кузя, и сэсся сёрнитысьыс, гижысьыс вуджӧ мӧд мӧвпӧ. И заводитчӧ мӧд сикас вежӧртаса юкӧн нин, да, бара асыв, тундраын пуксьӧ выль лун, и сэсся нин мый лоӧ тайӧ выль лунас, да, кутшӧм лоӧмторъяс, и сідз водзӧ. И медым тайӧ выль мӧвпсӧ, выль сёрни кузяяссӧ йитны воддзаыскӧд, мый нин сійӧ вӧлі вайӧдӧма воддзаас, то вот татчӧ пыртӧма гижысьыс «и» сочинение союз. Сідзкӧ, вот тані миян союзыс нуӧ текст йитана функция. Дзик мӧд сикас. Но и текст йитан средствояс лыдӧ пырӧны и кывторъяс. Кывторъяс найӧ миян сёрниӧ пыртӧ зэв уна эмоциональнӧй, модальнӧй вежӧртас, да, уна сикас эмоциональнӧй, модальнӧй рӧм миян сёрниӧ, но и не сӧмын тайӧ, а кывторъясыс вермӧны йитны и текст юкӧнъяс. Но вот шуам татшӧм. Бур, мый эмӧсь кодзувъяс, бур, мый шонді эм, бур, Мый мусӧ югдӧдӧ, сійӧ тэд и мем. Ыджыд вына мывкыда ӧзтіс олӧм би, тайӧ дивӧ олӧмас веськалім и ми. Со и олам выламӧй, тӧдам шуд и шог, но ог тӧдӧй Енмыслӧн, кутшӧм вӧлі мог. Но и вот тані Тиминлӧн, Владимир Тиминлӧн кывъяс, неыджыд юкӧн, текст юкӧн, поэзия текст юкӧн нин тані, и сёрникузяяссӧ ӧта-мӧдыскӧд йитӧма «со и» кывторйӧн, да. И тайӧ сідзи жӧ коми кывйын зэв тшӧкыда паныдасьлӧ. Кывторъяс миян зэв ёна паськалӧмаӧсь, коми кыв зэв озыр кывторъяснас, и сійӧ вермӧ нуны уна сикас вежӧртас. Ну, тӧдчӧда, мый тшӧтш найӧ зэв коланаӧсь и текст юкӧнъяс йитӧм могысь. Но и текст юкӧнъяс вермӧны йитны ӧткодялан тшупӧда кывбердъяс да урчитанъяс. Ну и дерт, да, сідзи жӧ пырӧ морфология средствояс лыдӧ. Ну вот шуам, зэв ичӧтик татшӧм юкӧн. Тӧрыт шыдыс вӧлі зэв чӧскыд. Чӧскыдджыка кужӧ пунысӧ сӧмын менам мам. Ӧти-кӧ, вот аддзанныд, кык пӧв ёвтӧма: чӧскыд, тайӧ ӧти кыввужъя кывъяс, кывберд. И чӧскыдджыка, сэні нин урчитан. Но тані ӧткодялан тшупӧдын чӧскыдджыка. Чӧскыдджыка кужӧ пуны сӧмын мам, вот тайӧ кык сёрникузясӧ йитӧма, и сэсся сёрнитысьыс вермӧ вуджны мӧд мӧвпӧ, да. И мам йылысь сэсся сэні позяс висьтавны. Но и текст юкӧнъяс йитӧм могысь зэв тӧдчанаӧсь овлӧны ӧти и сійӧ жӧ кад формаа кадакывъяс, глаголъяс. Кор кутшӧмкӧ текст юкӧнын кадакывъясыс сулалӧны ӧти и сійӧ жӧ кад формаын. Но вот шуам. Кык лун помся сапкис лым. Ывлаыс ставнас едждіс. Муяс, видзьяс дзебсисны ыджыд эшкын улӧ. И вот тайӧ неыджыд юкӧнын, аддзанныд, став кадакывйыс: сапкис, едждіс, дзебсисны, сулалӧны медводдза колян кад формаын. И оз позь тані ни ӧти сёрникузяын вежны тайӧ кад формасӧ мӧд кад формаын. Оз позь ӧнія кад пуктыны: сапкис лым, ывлаыс ставнас едждӧ. Торксьӧ йитӧд. И тані ӧти и сійӧ жӧ кад формаыс миян колӧ текстсӧ йитӧм могысь. Либӧ муна, ягті, кывзыся, ӧні быд шы кыла ылӧдз, кӧнкӧ водзын кыла, тотшкӧдчӧ сизь, муна, видзӧдла сылысь уджсӧ. Ну и вот тані муна, кывзыся, кыла, серпасалан, серпасалӧм петкӧдлӧма, и ставыс лӧсялӧ сёрни здукыслы, сы вӧсна став кадакывсӧ колӧ сувтӧдны ӧти и сійӧ жӧ кад формаын. Тані ставыс ӧнія кад формаяс. Вот лыддьӧдлӧм йитӧдъясыс пырӧны морфология средствояс лыдӧ, текст йитан средствояс лыдӧ. Но и ми шуим, ми вермам йитны синтаксическӧй йитӧдъясӧн. Тайӧ йитӧдъяс лыдас пырӧ сідз шусяна синтаксическӧй параллелизм, некымын сёрникузялы лӧсялӧ ӧткодь тэчас. Но вот шуам: ог некор дӧзмы ӧзтан кывйысь, ог некор оммы мелі сывйысь. Аддзанныд, сёрникузяясыслӧн тэчасыс, структураыс ӧткодь. Либӧ ывлаыс вежсьӧма, сӧдз дӧра паськӧма, ывлаыс вӧтчӧма, калинкор дӧрӧма. Синтаксическӧй тэчас, структура сёрникузяяслӧн ӧткодь. Югыдыс лоны позьтӧм мойд, мичыс гӧгӧр лоны позьтӧм дивӧ. Ну, Тиминлӧн кывъяс, сійӧ жӧ йитӧдыс лоӧ, синтаксическӧй параллелизм. Либӧ абу тырмана сёрникузяяс. Сідзи жӧ лоасны синтаксическӧй йитӧдъясӧн. Сявкнитіс шочиник шоныд зэр. Кӧтӧдыштіс пуяслысь шеналыштӧм лапъяссӧ, сэсся выльысь мыччысис шонді. Ну и вот тані кӧтӧдыштіс пуяслысь шеналыштӧм лапъяссӧ, абу тырмӧ на сёрникузя, сы вӧсна мый действие вӧчысьыс, субъектыс вӧлі нин воддза сёрникузя, шоныд зэр подлежащӧй. И мӧдысьсӧ сійӧ оз ков юӧртны, сійӧ сідз лоӧ контекстсьыс гӧгӧрвоана. И сёрникузяыс абу тырмӧ на. Но сійӧ юӧртӧ, мый тайӧ действие вӧчысьыс, подлежащӧйыс вӧлі сёрникузяас. И вот татшӧм ногӧн сійӧ индӧ воддза сёрникузя вылас и йитӧ бӧрынджык мунысь сёрникузясӧ. Либӧ турияс лэбзьӧны вылыті, вӧсньыдик голяяссӧ нюжӧдӧмаӧсь водзӧ. Турияс лэбзьӧны, и сэсся сёрникузя. Вӧсньыдик голяяссӧ нюжӧдӧмаӧсь водзӧ. Тайӧ абу тырмӧ на сёрникузя. Бара жӧ подлежащӧйсӧ лэдзӧма, действие вӧчысьсӧ, сёрни субъектсӧ лэдзӧма. Но сійӧс вӧлі вайӧдӧма воддза сёрникузяас, и тані сійӧ оз и ков. И тайӧ жӧ бара абу жӧ тырмӧ на сёрникузяыс, юӧртӧ сы йылысь, мый сійӧ вӧлі нин. И татшӧм ногӧн йитӧ. Но и зэв тшӧкыда йитан средствояс пыдди мунӧны пыртана кывъяс да кывтэчасъяс. Но видлӧг пыдди. Талун ме ог волы тэ дорӧ. Ӧти-кӧ, менам уджыс зэв уна, мӧд-кӧ, зэв кӧдзыд, коймӧд-кӧ, ме дорӧ локтӧны. Но вот тані ӧти-кӧ, мӧд-кӧ, коймӧд-кӧ. Либӧ Юхнинлӧн текстъясысь: лёк вишкун куліс, а прозвищеыс колис. Да и ме шайтасӧ, мый Власий Спиридоновичлы тайӧ. Ӧти-кӧ, вишкунӧн сійӧс некод оз лысьт шуны, синмас. Мӧд-кӧ, Ласей чайтӧм серти, главнӧйыс абу сыын, кыдзи тэнӧ шуӧны, главнӧйыс сыын, кутшӧма тэысь полӧны. И вот, дерт, тані ӧти-кӧ, мӧд-кӧ, тайӧ текст йитана пыртана кывъяс. Либӧ ӧшиньясыс вӧліны пемыдӧсь, сідзкӧ, шойччысьясыс керкаас узьӧны нин. Вӧліны пемыдӧсь, и сэтысь позис вӧчны кывкӧртӧд, мый шойччысьяс узьӧны нин. И та йылысь юӧртӧ сідзкӧ пыртана кывйыс. Ну и абу торъя сёрникузяяс пытшкын йитӧдӧн, а асшӧр сёрникузяяссӧ ӧтувъя текстӧ, ӧтувтан йитӧдӧн лоӧны шыӧдчӧмъяс, асшӧр сёрникузяяс текстӧ ӧтувтан йитан средствоӧн шыӧдчӧмъяс. Ну вот, шуам. Гашкӧ, турияс асланыс рудгӧн пук костын гӧрдоват синъяс дорас нуӧны войвывлысь мичлунсӧ, нюръяслысь да видзьяслысь кӧрсӧ, медым на йылысь не вунӧдны тулысӧдз ылі муясын олігӧн. Турияс, турияс, эг ӧд ме тіянӧс некор ӧтдортлӧй. Весиг медся лёк сьӧлӧма мортлӧн оз кыпты тэ вылӧ пищальыс. Сідзкӧ, тулыснас бара кутам виччысьны тіянӧс. Тури котыр. Тӧдам, воанныд ті бӧр, быд во тадзи вӧлі. Ну вот тані турияс. Сэн вӧлі шыӧдчӧм вокативнӧй сёрникузяясӧн и бӧръяджык сёрникузяясас тури котыр. Ну и, дерт, таысь кындзи мукӧд йитӧдъяс тані вӧлі, казялінныд. Но и шыӧдчӧмъясыс тшӧтш йитан ног тайӧ текстын. Ну и текст йитӧм могысь зэв тшӧкыда паныдасьлӧны юалӧмъяс. Ну, унаысь тыдовтчӧны риторическӧй юалӧмъяс, ну и мукӧд сикас юалӧмыс тшӧтш вермас лоны текстын, текст йитӧм могысь. Ну и тайӧ юалана сёрникузяясыс вермасны лоны и текст водзын, и текст шӧрын, и текст помын. Ну вот, например, и со бара асыв, тундраын пуксьӧ выль лун. Мый бара сійӧ ваяс лым чомйӧ йӧршӧдчӧм йӧзлы? Содтӧд сьӧкыд лунъяс да шог, гашкӧ, радлун, ёртъяскӧд аддзысьлӧм, И вот тані юалана сёрникузяяс. И сэсся водзӧ мунӧ текстыс. И вот аддзанныд, «Выльлун», и колӧ вӧлі сёрнитысьыслы вуджны мӧд мӧвпӧ, мый сэні лоас выльлунас. Вот пуксяс выльлун, и мый, кутшӧм лоӧмторъяс лоасны. И кыдзи сэсся текстыслӧн содержаниеыс кутас сӧвмыны, кутас паськавны. И медым вуджны мӧд мӧвпас, мӧд юӧрас, мӧд сикас лоӧмторъясас, то та могысь пыртӧма юалана сёрникузяяс. Мый бара вот ваяс йӧршитчӧм йӧзлы, сьӧкыдлунъяс да шог, гашкӧ, радлун, ёртъяскӧд аддзысьлӧм и сідз водзӧ, вот тайӧ юалӧмъяс. А сэсся нин текстас тыдовтчӧ, мый жӧ сійӧ ваяс. Либӧ: «Пӧль да пӧль, ме асывсяньыс кыла, корӧны пыр аскӧд ывла вылӧ. Но и мый? Ог дӧзмы, ог дӧзмы, тадзи и колӧ, быттьӧ ассьым олӧм мӧдысь ола». Ну, Тиминлӧн кывбуръясысь текстыс. Ну и вот менӧ шуӧны пӧльӧн да пӧльӧн, но и сэсся. И медым вуджны водзӧ текст содержание, сӧвмӧдны текстӧ, пыртӧма шӧрас юалан сёрникузя: «Но и мый?» Риторическӧй нин тані юалӧм, да, «Но и мый?» И водзӧ сэсся мӧвп мунӧ: ог дӧзмы, мый пӧльӧн шуӧны, да, мый олӧмыс муніс, кадыс муніс, уна вежсьӧмтор лоис менам олӧмын, да, мый тадзи и колӧ. И вот сэсся мый сёрнитысьлӧн олӧмыс быттьӧкӧ ставыс мӧдпӧ мӧдӧдчӧ, кор внукъяс нин, да, пӧльӧн шуысьяс. Но и медым сэсся водзӧ тадзи сёрни нуӧдны, ну вот сэні «Но и мый?» юалан сёрникузя, но и тайӧ юалан сёрникузя, дерт, лоӧ текст юкӧнъяс йитан средствоӧн. Но ме шуи нин, мый зэв тшӧкыда сэтшӧм юкӧнъясыс паныдасьлӧны, татшӧм сёрникузяясыс. Но, гашкӧ, сэсся водзӧ видлӧгъяс ог нин вайӧд, да сійӧ гӧгӧрвоана. Зэв унаысь текстъясысь верманныд паныдавны. Синтаксическӧй средствояс лыдӧ, текст юкӧнъяс йитан средствояс лыдӧ пырӧ кыв арт, кыв порядок, веськыд да бӧрана инверсия. Кор гижысьыс ӧти сёрникузяын веськыд кыв артӧн вӧдитчӧ, а мӧд сёрникузяын нин бӧрана кыв артӧн. Ну, вот шуам, сійӧ волас рытнас. Вола сійӧ, медым аддзӧдчывны тэкӧд. Вот аддзанныд, воддза сёрникузяас сійӧ волас рытнас, а мӧд сёрникузяас кыв артсӧ вежӧма нин, кыв порядоксӧ. Волас сійӧ, медым аддзӧдчывны тэкӧд. Ӧти-кӧ, сэні кыв артсӧ вежӧма сы могысь, медым тӧдчӧдны действие вӧчысьсӧ, сійӧ. Но и тайӧ кыв артнас бара жӧ йитӧма сёрникузяяссӧ, асшӧр сёрникузяяссӧ. И таысь кындзи синтаксическӧй средствояс лыдӧ пырӧ сідз шусяна парцелляция. Парцелляция сійӧ сёрникузялысь кутшӧмкӧ юкӧн сёрникузясьыс петкӧдӧм. И тшӧкыдджыка петкӧдӧны сёрникузясьыс содтана юкӧдъяс, но вермасны петкӧдны и сюрӧса юкӧдъяссӧ. Подчинение йитӧда сложнӧй сёрникузяяслысь вермасны петкӧдны придаточнӧйяссӧ. И найӧс гижӧны торйӧн, сёрнитігӧн коставлӧм, а гижигӧн тайӧ коставлӧмсӧ петкӧдлӧны чутӧн. Сідзкӧ, чут бӧрын, точка бӧрын содтана кутшӧмкӧ член либӧ весиг придаточнӧй юкӧн мунӧны кыдз асшӧр сёрникузяяс. Петкӧдӧма, да, сёрникузя, подув сёрникузясьыс. Вот сійӧ парцелляция. И тайӧ сідзи жӧ лоӧ текст йитан средство. Ну вот шуам, пармаӧй, донаӧй, этшаӧмӧй ветлам тэнад паськыд отъясӧд. Тулысын и арын, гожӧмын и тӧлын. И вот тані тулысын и арын, гожӧмын и тӧлын обстоятельствояссӧ петкӧдӧма сёрникузясьыс. Тані парцелляция, сідз шусяна. Либӧ аскинас бригада кайис водзӧ. Но вӧрӧм оланін. Юхнинлӧн текстъясысь. И асшӧр сёрникузя бӧрын мунӧ татшӧм: «Вӧрю йывлань. Аскинас бригада кайис водзӧ». «Вӧрю йывлань». «Вӧрю йывланьыс» абу сёрникузя пытшкас, позис ӧд гижны «кайис водзӧ вӧрю йывлань». Но тані обстоятельствосӧ петкӧдӧма сёрникузяысь. Ӧти-кӧ, тӧдчӧдӧма сійӧс, но и сэсся водзӧ мунӧ текст, и сійӧ вӧлі колӧ текстсӧ йитӧм могысь. Вот тайӧ парцелляция. Ну и сідзкӧ сёрникузяяссӧ ӧтувъя гӧгӧрвоана логическӧй текстсӧ ӧтувтӧм могысь, текстсӧ артмӧдӧм могысь. Найӧс, асшӧр сёрникузяяссӧ и сложнӧй синтаксическӧй ӧтувъялунъяссӧ колӧ йитны вежӧртаснас да грамматическӧя. И ставсӧ колӧ йитны. А йитӧдыс вермас лоны, ачыс йитӧд сикасыс вермас лоны медводз кык сикас. Тайӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧдъяс, последовательнӧй йитӧдъяс либӧ цепнӧй йитӧдъяс да параллельнӧй йитӧдъяс. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧдыс — тайӧ сёрникузяясыслӧн сэтшӧм йитӧд, кор найӧ артмӧдӧны смысловӧй, вежӧртас сертиыс оралытӧм йитӧд. Та дырйи быд бӧрынджык мунысь сёрникузя водзӧ сӧвмӧдӧ воддзаыслысь вежӧртассӧ. Водзӧ сӧвмӧдӧ висьталанторсӧ, водзӧ сӧвмӧдӧ текстсӧ. И тайӧ йитӧд дырйиыс быд выль сёрникузя йитчӧ воддзаыскӧд, быттьӧ чеп юкӧнъяс да ӧтувтчӧмаӧсь. Ставыс сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Сы вӧсна йитӧдыс татшӧм ногӧн и шусьӧ: сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧд, последовательнӧй, рочӧн кӧ, либӧ цепнӧй. И тайӧ йитӧдыслы, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧдыслы, лӧсялӧны татшӧм признакъяс. Ним вештасъясын вӧдитчӧм, кодъясыс йылысь ми сёрнитім ӧні, ним вештасъясын вӧдитчӧм, синонимъясӧн, кык пӧв ёвтӧмъясӧн, повторъясӧн вӧдитчӧм, пыртана кывъясӧн вӧдитчӧм, торъя сёрникузяяс водзӧ сочинение-союзъяс сувтӧдӧм, асшӧр сёрникузяяс водзӧ сочинение-союзъяс сувтӧдӧм. Но та и татшӧм ногӧн йитчӧны орччӧн сулалысь сёрникузяяс, да. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧдыс медся тшӧкыда паныдасьлысь йитӧд, зэв унаысь тайӧ. Ми вермам татшӧмсӧ аддзыны. И сійӧ пыр тыдовтчӧ сэтысь, кӧні авторыс ассьыс мӧвпъяссӧ висьталӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. А быд выль сёрникузя быттьӧ водзӧ нуӧдӧ либӧ сӧвмӧдӧ воддзасӧ. И тайӧ йитӧдсӧ позьӧ аддзыны и художество, и публицистика, и официально-деловӧй стильясысь, и торйӧн нин наука стильысь, кӧні колӧ авторыслы материалсӧ сетны, дерт, логика торкавтӧг, ставсӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, логическӧя, логичнӧя колӧ эскӧдны, гӧгӧрвоӧдны ассьыд мӧвптӧ. Ну, и тайӧ йитӧдыс зэв бура лӧсялӧ и описание, повествование, рассуждение текстъяслы, и, дерт, велӧдчысьяслӧн гижӧдъяслы тшӧтш, сочинениеяс, изложениеяс гижигӧн. И тайӧ йитӧдсӧ медся тшӧкыда петкӧдлӧны кык пӧв ёвтӧмъясӧн, синонимъясӧн, ним вештасъясӧн, союзъясӧн. Вот та вылӧ, ну, обратитам внимание, да, тайӧс босьтам тӧд вылӧ, тайӧ йитӧдъяссӧ, мый тайӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧдъяс, и медся тшӧкыда найӧс ми петкӧдлам вот татшӧм ногӧн: кык пӧв ёвтӧмъясӧн, синонимъясӧн, ним вештасъясӧн, союзъясӧн. Но видлӧгъяс ми вайӧдлім нин. Ну и текстсӧ артмӧдысь юкӧнъясыс вермасны йитчыны параллельнӧ йитӧдӧн. Та дырйи юкӧнъясыслӧн синтаксическӧй тэчасыс параллельнӧй. Сёрникузяясыслӧн синтаксическӧй тэчасыс повторяйтчӧ. Ӧти и сійӧ жӧ структура, да, ӧти синтаксическӧй тэчас лӧсялӧ повторяйтчысь сёрникузяяслы. И тайӧ йитӧднас йитчӧм сёрникузяясыс оз зависитны ӧта-мӧдсьыс. Но пырджык тэчсьӧны кутшӧмкӧ подув, медшӧр мӧвп гӧгӧр, подув, медшӧр, кутшӧмкӧ центральнӧй тезис гӧгӧр, да. И быд сёрникузя содержание сертиыс быттьӧ асшӧр. Быд сёрникузя. Но лоӧ кутшӧмкӧ лыддьӧдлӧмлӧн, орччӧдӧмлӧн, паныд сувтӧдӧмлӧн юкӧнӧн. Ну вот шуам. Пуксис рыт. Карыс ньӧжйӧник тыртӧммис. Ланьтісны йӧзлӧн гӧлӧсъяс. Дугдісны журъявны машинаяс. Ломзисны улич вывса лампаяс. Быд сёрникузя лӧсьӧдӧма ӧти тэчас серти. И быд сёрникузя быттьӧ асшӧр. И налӧн артыс, сёрникузяяслӧн артыс, порядокыс абу тӧдчана. Сёрникузяяссӧ позьӧ вежны местанас, позьӧ кӧть кыдзи сувтӧдны. И та дырйи абзацыслӧн вежӧртасыс оз торксьы, оз вежсьы, и текстыслысь вежӧртассӧ оз торк, и текстыслӧн вежӧртасыс оз вежсьы, позьӧ вежны местанас. Ну, вот шуам, сэні ланьтісны йӧзлӧн гӧлӧсъяс, карыс ньӧжйӧник тыртӧммис, ломзисны улич вывса лампаяс, дугдісны журъявны машинаяс и сідз водзӧ. Ми кыв порядок, кыв арт вежим, но текстыслӧн вежӧртас, содержание нинӧм эз вежсьы, эз торксьы. И параллельнӧй вот татшӧм йитӧднас йитчӧм сёрникузяясысь тыдовтчӧ лыддьӧдлӧм, орччӧдӧм, сопоставление, ӧта-мӧдыскӧд йитчӧм лоӧмторъяс, действиеяс, событиеяс, явлениеяс, да, паныд сувтӧдӧм. И параллельнӧй йитӧда текст тэчасыс, структураыс татшӧм сяма. Сійӧ артмӧ татшӧм юкӧнъясысь, татшӧм йитӧднас артмӧм текстыс, параллельнӧй йитӧднас артмӧм текстыс. Артмӧ татшӧм ногӧн, артмӧ татшӧм юкӧнъясысь. Ӧти-кӧ, сэні эм заводитчӧм, сідз шусяна зачин, да, то есть медшӧр, подув мӧвпыс. И сы гӧгӧр сэсся артмӧ, тэчсьӧ водзӧ текстыс, ставнас текстыс. Тайӧ ӧти-кӧ, ӧти юкӧн, и мӧд юкӧн сёрникузяяс чукӧр, высказываниеяс чукӧр, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь сёрникузяяс. Найӧ и восьтӧны, подулалӧны, эскӧдӧны. Вот сійӧ медшӧр мӧвпсӧ, медшӧр тезиссӧ, кодӧс вӧлі вайӧдӧма медводдза юкӧнас, да. И вот тайӧ кык медся тӧдчана, медся колана юкӧнъяс параллельнӧй йитӧда текст структураын. Но и коймӧд кӧ, коймӧд юкӧн вермас лоны, сійӧ абу быть колана, сійӧ вермас лоны, но сійӧ дзик медбӧръя сёрникузяыс, коді вермас кутны, коді вермас шымыртны став висьталӧмыслысь кывкӧртӧдсӧ, либӧ жӧ вуджны водзӧ мунысь текстӧ, вуджны мӧд мӧвпӧ, да, лоны водзӧ мунысь текстыслы сэтшӧм поскӧн, медым сэсся сёрнитысьыс вермис вуджны мӧд мӧвпӧ. Но вот шуам татшӧм. Миян Васька кань аслыспӧлӧс, вреднӧй, гортса пемӧс. Войяснас сійӧ котралӧ жырйысь-жырйӧ, ставнымӧс садьмӧдӧ. Асывъяснас сёйны корӧ да керка пасьта нявзӧ. Луннас куткыр видзӧ, узьӧ. Но ми сійӧс та вылӧ видзӧдтӧг ёна радейтам. Вот аддзанныд, зэв ичӧтик текст, коді йитчӧма тайӧ параллельнӧй йитӧднас, и артмӧ вот тайӧ куим юкӧнсьыс, да, медводз юӧртӧма, мый миян кань, Васька кань, да, аслыспӧлӧс. Сэсся юӧртӧма, висьталӧма сылӧн действиеяс йылысь, сылӧн лоӧмторъяс, мый сійӧ вӧчӧ, да. И дзик бӧръя сёрникузяыс, помыс. Но ми сійӧс та вылӧ видзӧдтӧг ёна радейтам, аддзанныд, но. Сочинение союз сулалӧ водзас. И сэсся вот тайӧ помыс. Вӧчӧма кывкӧртӧд, либӧ текстсӧ вуджӧ сёрнитысьыс, вермӧ вуджны мӧд мӧвпӧ. Та вылӧ видзӧдтӧг вот ёна радейтам. И сэсся позьӧ водзӧ нуӧдны текст. Ну, вот тайӧ зэв ичӧтик юкӧн. И параллельнӧй йитӧда текстыс отсалӧ авторыслы ӧттшӧтш ӧти кадӧ висьтавны некымын лоӧмтор, некымын событие, некымын предмет йылысь. И татшӧм приёмыс зэв тшӧкыда овлӧ описание да повествование текстъясын, серпасалана да юӧртана текстъясын. И параллельнӧй йитӧдыслы лӧсялӧны татшӧм признакъяс. Разнӧй сёрникузяясын кадакыв сказуемӧйлӧн ӧткодь кад, действие мунан ног вежӧртасъяс. Коми кывйын миян вид абу, но эм действие мунан ног. Ну вот сійӧ ӧткодьӧсь тайӧ вежӧртасъясыс. Висьталан мог сертиыс, эмоциональнӧй рӧмъяс сертиыс, сёрникузя состав сертиыс, кыв-арт сертиыс, ӧткодь, однотипнӧй сёрникузяяс. Тайӧ лӧсялӧ, татшӧм признакъясыс лӧсялӧны параллельнӧй йитӧдлы. Ну и параллельнӧй синтаксическӧй артман ногсӧ, йитӧдсӧ тӧдчӧдны вермӧны сідзи жӧ кыкысь шуӧмъяс, повторитӧмъяс, ӧткодь синтаксическӧй тэчасъяс, олӧны-вылӧны нёль-вок, ёнысь-ёнӧсь, мичаӧсь-мичаӧсь и зэв шаньӧсь. Первой воксӧ шуӧны тулысӧн, мӧдсӧ гожӧмӧн, коймӧдыслӧн нимыс ар, ну а нёльӧдыслӧн тӧв. Вот параллельнӧй йитӧдӧн йитчӧм неыджыд текст, кӧда-нӧ овлӧн, либӧ ещӧ. Вот мый, кӧсӧй, висьтав став зверь-пӧткаыслы, медым аски ӧбед кежлӧ чукӧртчасны чов ю бокӧ, кӧні тай куим пожӧм быдмӧны. Тӧдан сійӧ местасӧ? Тӧда, батюшко, тӧда. Кольӧм во сэні ме муртса кӧин вомӧ эг веськав. Тэрыб кокъясӧй отсалісны. Нинӧм абусӧ эн больгы, кывзы да кузь пельяс гӧгӧрыд сюркняв менсьым быд кыв. Сюркняла, батюшко, сюркняла. И вот аддзанныд тайӧ текстын параллельнӧй йитӧдъяс, да, ӧткодь синтаксическӧй тэчасъяс. Тӧда, батюшко, тӧда. И сэсся некымын сёрникузя бӧрын, юкӧн бӧрын бара сёрникузя. Сюркняла, батюшко, сюркняла. Ну вот кык медшӧр татшӧм сикас текст йитӧдъяслӧн, кык медшӧр татшӧм сикас. Но, дерт, текстас вермас лоны разнӧй йитӧд. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн либӧ параллельнӧй йитӧдыс торйӧнсӧ гежӧда зэв паныдасьлӧны, медым текстын вӧлі сӧмын сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧд, либӧ текстас мед вӧлі сӧмын параллельнӧй йитӧд. Татшӧм йитӧдыс вермас лоны кутшӧмкӧ неыджыд, ичӧтик текстын, да. Шуам, велӧдчысьяслы позьӧ лӧсьӧдны кутшӧмкӧ тема вылӧ ичӧтик текст. А унджык текстыс, дерт, торйӧн ыджыдджык текстъяс нин артмӧны разнӧй йитӧдъясӧн вӧдитчӧмӧн. Унджык текстас овлӧ кыкнан сикас йитӧдыс, дерт, и вот сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунысь йитӧдыс, и параллельнӧй йитӧдыс. И сёрникузяяссӧ йитӧм могысь, дерт, гижысьыс, сёрнитысьыс, авторыс йитӧдъяссӧ бӧрйӧ аслас торъя стӧч конкретнӧй могъяс сертиыс. Ну и та дырйи ыджыдджык текстъяс артмӧдігӧн, сьӧрсьӧн-бӧрсян да параллельнӧй йитӧдъяс артмӧдӧм могысь вӧдитчӧны быд сикас кыв средствонас. И вежӧртассӧ, дерт, йитӧмӧн, и грамматическӧй йитӧдъяснас, и лексическӧй, и морфологическӧй, синтаксическӧй йитӧдъяснас. Но и тӧд вылын ещӧ кутам сійӧ, мый ӧтувъя текстын йитчӧны оз сӧмын орччӧн сулалысь сёрникузяяс, но и сэтшӧмъяс, кодъяс торъялӧмаӧсь мукӧд сёрникузяӧн, сулалӧны ӧта-мӧдсьыс ылынджык. И найӧс торйӧдӧма мукӧд сёрникузяӧн. И та серти йитӧдъясыс овлӧны орччӧна либӧ контактнӧй да дистантнӧй. Но контактнӧй йитӧд, вот ми видзӧдлім, кор йитчӧны орччӧн сулалысь сёрникузяяс. Гудыр енэжысь гылалісны лым чиръяс, найӧ дыр бергалісны кӧдзыд сынӧдас, сэсся бобувъяс моз пуксялісны кын му вылӧ, чизыр войтыр лайкӧдліс пуяслысь вожъяссӧ. Ну вот, орччӧн сулалысь сёрникузяяс йитчӧмаӧсь. Бузгис, визувтіс ичӧтик юромка ю, гожӧмнас тайӧ вӧрса юыс ёна ляпкалӧ, весиг подӧн позьӧ вуджны сы вомӧн и сідз водзӧ. Бара жӧ йитчӧмаӧсь орччӧн сулалысь сёрникузяяс. И татшӧм йитӧдсӧ, дерт, текстысь аддзыны ёна кокниджык. Ну вот, орччӧн сулалӧны сёрникузяяс, и пыр жӧ ми найӧс аддзам, син водзӧ миян сувтӧны. И со кокниа позьӧ торйӧдны йитӧд средствояссӧ. Орччӧнӧсь сулалӧны. Но и сьӧкыдджык, дерт, аддзыны, и торйӧн велӧдчысьяслы сьӧкыдджык аддзыны дистантнӧй йитӧдсӧ, ылынджык сулалысь сёрникузяяссӧ. И, дерт, найӧ тшӧтш йитчӧны. Йитчӧны оз сӧмын орччӧн сулалысь сёрникузяяс. Медым артмӧдны текст, колӧ йитны и ылынджык сулалысьяссӧ. Ну, вот шуам, тайӧ татшӧм сяма йитӧдыс, дистантнӧй йитӧдыс, кор ылынджык сулалысь сёрникузяяс йитчӧны. Вайӧдам татшӧм текстысь, тыдовтчӧ татшӧм текстысь. Юшковлӧн текстъясысь неыджыд юкӧн. Вӧр дорад да ва дорад висар век удитліс йӧзсьыс водзджык, и та вӧсна ставсӧ водзвыв артавліс аслыс. Катіс кӧджӧдз, кӧні быдмисны мича кыдз пуяс, да пыр жӧ кутчысис уджӧ. Кутіс сӧвтны сюмӧд гӧрӧдъяссӧ пыжас да 23-ӧдз арталіс. Кольӧм вося серти унджык. Кывтнысӧ, кӧть и тыра пыжӧн, абу нин сэтшӧм сьӧкыд. Сэсся висар эз и тэрмась, сыніс сӧмын пелыс лопъяснас. Лӧнис вой улӧ вӧр-ваыс. Весиг герчканъяс эз шыасьлыны, а найӧ медсёрӧдз олӧны став вӧрдор лэбачсьыс. Висарӧс вугрӧдліс. Асъя водз чеччӧмыс да лунтыръя мудзыс топӧдны кутісны сійӧс ӧтвылысь, мырдӧн-сорӧн калькӧдыштіс синъяссӧ, медым видзӧдлыны озӧ косӧ сын и сідз водзӧ. И вот тані некымын абзац, и некымын лоӧмтор, и действие вӧчысьыс, персонажыс ӧти и сійӧ жӧ. И вот сы йылысь мӧвпъяссӧ восьтӧм могысь, сійӧс серпасалӧм могысь, аддзан, гижысьыс кыдзи вӧдитчӧ и йитӧ юкӧнъяссӧ: висар, висар. Вот медводдза абзацын висар. Сэсся вӧлі мӧд абзац ыджыд кодь, тані вайӧдӧма лэдзӧмӧн, да, текстсӧ лэдзӧмӧн. Сэсся водзӧ мунӧ коймӧд абзац, и сэні бара висар. Сэсся ещӧ абзац. Сэні нин вӧр-ва йылысь висьталӧма, серпасалӧма вӧр-ва. Сэсся гижысьыс водзӧ бара бергӧдчӧ тайӧ персонажӧс серпасалӧм дорӧ, висар йылысь висьталӧм дорӧ. И медым тайӧ мӧд выль мӧвпсӧ йитны воддзаыскӧд, гижысь вайӧдӧ ещӧ раз тайӧ персонаж ним висар. И йитчӧмаӧсь сёрникузяясыс. И абзацъясыс йитчӧмаӧсь. И ставыс тайӧ сёрникузяясыс сулалӧны нин ылынджыкӧсь ӧта-мӧдсьыс, оз орччӧн. Вот ми шуим, весиг быдса абзацъяс найӧ торйӧдӧны. Оз сӧмын торъя сёрникузяяс, но и быдса абзацъяс. Но и дерт, вот тайӧ йитӧдъясыс, и контактнӧй, и дистантнӧй йитӧдъяс зэв тӧдчанаӧсь текст артмӧдӧмын. Найӧ став юкӧнсӧ йитӧны, ми шуим нин, и вежӧртас, и тэчас сертиыс ӧтувъя лунӧ. Ӧти ӧтувъя быдса текстӧ. Но и велӧдчысьяслы, дерт, колӧ петкӧдлыны, гӧгӧрвоӧдны тайӧс, и медым найӧ кужисны и аддзыны, и видлавны тайӧ йитӧдъяссӧ, но и медым найӧ кужисны вӧдитчыны тайӧ йитӧдъяснас. Унаысь вот буретш ми медводдза сёрникузяас нин пасйылім, буретш йитӧдъясыс зэв тшӧкыда оз артмыны, йитӧдъясыс зэв тшӧкыда торксьӧны. Ну и дерт, шуам, художество гижӧдъясын торъя тӧдчанлун босьтӧ дистантнӧй йитӧдыс. Ӧд текстыс ыджыд, артмӧ уна юкӧнысь, уна глава, уна параграф сэні, уна юр, сэні уна персонаж, разнӧй персонаж, уна лоӧмтор персонажъяслӧн, сідзи жӧ вежласьӧ и олан ногыс, и олан сямыс, и уджалан ногыс, и олан условиеясыс, и лоӧмторъясыс вӧчӧны разнӧй инын, разнӧй кадӧ. Но и сідз водзӧ, и быдпӧрйӧ, дерт, колӧ сэсся йитны. Ӧти и сійӧ жӧ персонаж, вот, тыдовтчӧ ӧти главаын и мӧд главаын. Вӧчӧ действие разнӧй кадӧ, разнӧй инӧ и сідз водзӧ, и быдпӧрйӧ, мед ӧтувъя серпаса литература текстыс артмис, дерт, колӧ ставсӧ йитны. Ну вот, шуам, ещӧ раз татшӧм видлӧг. И та дырйи тшӧкыдджыка вӧдитчӧны дистантнӧй йитӧдӧн, да. Ну вот, шуам, татшӧм Нина Куратовалӧн текстъясысь. Кӧзяйкаыс Анастасия Васильевна, пенсионерка, дженьыдик соска ситеч халата. Пукаліс улӧс вылын пач бокас, видзӧдіс виччысьтӧм гӧсть вылӧ. А тӧкӧтьӧ дрӧжитысь вомдоръясыс дасьӧсь нин вӧлі кыйыштны гӧсьтлы скӧр кывъяс. Но сэтшӧм шӧйӧвошӧмӧн вӧлі гӧстьыс, сэтшӧм жугыльӧсь да кевмысянаӧсь сылӧн синъясыс, мый олӧма нывбабаыс тэрмась дӧзмӧмсӧ висьтавны веськыда. Виччысьтӧм гӧстьыс, ӧнӧдз некор пыравлытӧм гӧстьыс вӧлі краш кодь ён мужик Педӧр Вась Степан, матысса сусед, ас гындӧм выль сапӧга, сьӧд ыджыд ыжку пася, пукаліс сійӧ пызан бокса лабичас да тешкодя став ловнас турышчӧмӧн виччысис нывбабасянь вочакыв. Сылӧн чуньясыс дугдывтӧг дебелитісны пидзӧс вывсьыс сьӧд кролик шапка кӧвсӧ, кыз синкым улас посни синъясыс пӧшти эз лапмунлыны. Кӧзяйка казяліс Степанкӧд орччӧн лабич вылысь серӧн кыӧм вурун кепысьсӧ и гӧгӧрвоис, мый сы дорӧ корасьны локтігӧн жӧникыс пасьталӧма медбур кӧлуйсӧ. Лэдзам ыджыд кодь юкӧн и водзӧ. Ак, Степан, Степан, улӧс вылӧ бӧр пуксян моз, ышловсис нывбаба. Ещӧ лэдзам текст юкӧн, и Анастасия Васильевна кузя ышловзис. И вот аддзанныд, кутшӧм ылын сулалысь сёрникузяяс йитчӧны. Вот кӧзяйкаыс Анастасия Васильевна пенсионерка, сійӧс серпасалӧма. Сэсся сэні серпасалӧма сылысь гӧстьӧс. Но водзӧ колӧ серпасавны мӧд боксянь нин шӧр персонажӧс, кӧзяйкаӧс, Анастасия Васильевнаӧс. И вот сэсся сэні бара сы йылысь юӧртӧма, кӧзяйка казяліс, сэсся сылӧн мӧвпъяс, да. Но и текст лэдзам, и ещӧ мунӧ юкӧн. Ак, Степан, Степан, улӧс вылӧ пуксян моз, ышловзис нывбаба, и Анастасия Васильевна кузя ышловзис, и сідз водзӧ. И ылын сулалысь сёрникузяяс йитӧ. И йитӧма тані вот и синонимъясӧн, и кывъяс кык пӧв ёвтӧмӧн, и вот кӧзяйка, и Анастасия Васильевна, и пенсионерка, и ещӧ раз кӧзяйка, и нывбаба, и Анастасия Васильевна, и сідз водзӧ. И вот тані зэв бура тыдовтчӧ дистантнӧй йитӧдыс. И тайӧ йитӧднас, дистантнӧй йитӧднас, йитчӧны текстыслӧн медся унатор юӧртысь юкӧнъясыс. Вот тані ми Анастасия Васильевна йылысь колӧ медся унатор висьтавны, да. Тайӧ юкӧнъясыс медся информативнӧйӧсь лоӧны. Вот тайӧ босьтӧм юкӧнӧн миян Анастасия Васильевна йылысь юкӧныс. И текстлӧн медся информативнӧй, тӧдчана юкӧнъясыс йитчӧны абзацӧн. Вот сы вӧсна ми шуим ӧти абзац, мӧд абзац. И дистанционнӧй йитӧдыслӧн тӧдчанлуныс тыдовтчӧ сӧмын быдса текст анализ дырйи. Орччӧн сулалысь йитӧдъяс ми кӧ ичӧтджык текстысь вермам аддзыны, то вот тайӧ дистанционнӧй йитӧд, тайӧ сложнӧйджык нин йитӧд контактнӧй серти. И тыдовтчӧ сӧмын ыджыд текст анализ дырйи, ыджыд текст анализируйтігӧн. Но тайӧ йитӧдъясыс, дистанционнӧй йитӧдсӧ петкӧдлысь средствоясыс озырджыкӧсь, унджык сикас йитӧд тані тыдовтчӧ, татысь тыдовтчӧ. Но и дистанционнӧй йитӧдыс артмӧдӧ, йитӧ, артмӧдӧ текстыслысь вежӧртас да тэчас сертиыс подувсӧ и артмӧдӧ текстыслысь ӧтувъялунсӧ. Вот буретш тайӧ дистанционнӧй йитӧдыс. Но и тайӧ ёна зумыдджык йитӧд. Ну и дерт, татшӧм йитӧдъяс йылысь велӧдчысьяс, шуам, не долженӧсь вунӧдны, кор гижӧны ыджыдджык текстъяс, шуам, сочинение, кутшӧмкӧ тема вылӧ творческӧй удж и сідз водзӧ, кор йитчӧны нин оз сӧмын орччӧн сулалысьясыс, но и ылынджык сулалысь сёрникузяяс. Ну и таысь кындзи тӧд вылӧ колӧ босьтны сійӧ, мый текст йитӧдъясысь торъялӧны сэтшӧмъяс, кодъяс вермӧны паныдасьлыны. И сложнӧй сёрникузяяс пытшкын, сложнӧй сёрникузяяслысь юкӧнъяс йитігӧн, йитӧм могысь, и текстын асшӧр сёрникузяяс йитігӧн. Сэтшӧм йитӧдъяс, кодъяс эмӧсь и сложнӧй сёрникузяын, и текстын. Но вот ми сійӧс аддзылім, шуам, союзъясыд, кык пӧв ёвтӧмъясыд вермасны лоны и сідз водзӧ. Но и эмӧсь сэтшӧм йитӧдъяс, кодъяс паныдасьлӧны сӧмын текстын асшӧр сёрникузяяс йитӧм могысь, сӧмын текстын, абу сложнӧй сёрникузя пытшкын, сложносочинённӧйын, да, шуам. И союз, а, но вермасны лоны и сложносочинённӧйын, и текстын. Но и таысь кындзи вермасны лоны сӧмын текстын. Сэтшӧмъяснас лоасны, шуам, юалана сёрникузяяс, абу тырмана сёрникузяясыд. Парцелляция, татшӧм юкӧнъяс лыдӧ вермас пырны. Ӧти состава сёрникузяяс. Но и сэсся сійӧ йитӧдъяс, кодъяс, видлӧгъяс ми тіянкӧд вайӧдім нин. Но вот дженьыдика кӧ, вот татшӧм йитӧдъяс вермасны лоны. Текст йитӧм могысь татшӧм средствояс. Но и позьӧ велӧдчысьяскӧд текст вылын уджалігӧн вӧчны уна сикас удж. Но вот, шуам, ме верма вӧзйыны некымынӧс сӧмын. Ӧти удж — ывалӧм-вошӧм сёрникузя. Шуам, сетны йитӧда текст, кӧні эм вежӧртас, содержание, сертиыс лӧсявтӧм сёрникузя. Текст ставыс, сёрникузяясыс восьтӧны кутшӧмкӧ ӧти содержание, кутӧны ӧти вежӧртас, но и сэтчӧ пыртӧма кутшӧмкӧ ӧти сёрникузя, коді оз лӧсяв вежӧртас сертиыс. Вот велӧдчысьяс долженӧсь аддзыны сійӧс. Но вот, шуам, ме тӧда ӧти ты, сійӧ гӧгрӧс да джуджыд, ваыс дзӧгӧдз рӧма, тысӧ кытшалӧмаӧсь сирӧд козъяс, кыз дӧрӧм гача ниӧяс, мылькъяс да гӧрӧяс. Берегыс изъя, быттьӧ кодкӧ нарочнӧ тэчӧма найӧс татчӧ. Тӧдса пӧль висьтавліс меным, мый тыас олӧ сир, кодлӧн нитшкасьӧма нин юрӧс. Челядь котӧртӧны школаӧ. Эмӧсь и сьӧд ёкышъяс. Кор дзик на первойысь вои вӧр пӧвстӧ, дзебсьӧм тайӧ ты дорас, дыр видзӧді сы вылӧ. Ну, вот татшӧм ичӧтик текст, ну и тані эм ывалӧм-вошӧм сёрникузя. Став сёрникузя йитчӧма, но эм пыртӧма татшӧмас: челядь котӧртӧны школаӧ, тайӧ сёрникузя оз лӧсяв текстӧ, да, велӧдчысьяс долженӧсь аддзыны тайӧ сёрникузясӧ. Либӧ позьӧ вӧчны татшӧм удж. Сетны видлӧгъяс, йитӧдъяссӧ. Йитӧдъяс, синонимъяс, кык пӧв ёвтӧмъяс, ним вештасъяс и сідз водзӧ, а велӧдчысьяс мед эськӧ вайӧдісны лӧсялана видлӧгъяс и вот гижисны сэтчӧ да, кӧні синонимъясӧн йитчӧма, кӧні эм кык пӧв ёвтӧм, кӧні эм ним вештас, кӧні эм сочинение союз и сідз водзӧ. Водзӧ позьӧ вӧзйыны текст вылын уджалӧм серти татшӧм удж. «Киссьӧм вату он курав» тема вылӧ гижны неыджыд сочинение и текстас сёрникузяяссӧ йитӧм могысь пыртны синонимъяс, шуам, антонимъяс, ним вештасъяс, и текстас мед вӧліны татшӧм йитӧдъясыс. Водзӧ позьӧ вӧчны татшӧм удж: сетӧм текстысь аддзыны сёрникузяяслысь йитӧдъяс, тӧдчӧдны. Вот тайӧ текстыс, шуам, эм вайӧдӧма текст. Гӧгӧрвоӧдны да подулавны тайӧ йитӧдъяссӧ. Либӧ позьӧ гижны сетӧм текст, неыджыд текст, и тайӧ текстас эмӧсь чутъяс, и чутъяс пыддиыс велӧдчысьяс долженӧсь сувтӧдавны, вайӧдны лӧсялана йитӧдъяссӧ. А медым кокниджык вӧлі вӧчны, вот удж сёрникузяяс помас вайӧдӧма сійӧ кывъяссӧ, весиг формаяссӧ, медым найӧ тайӧ формаяссӧ пыртісны лӧсялана сёрникузяясас, и медым найӧ аддзисны, мый ог кӧ вайӧдӧй тайӧ кывъяссӧ, текстыд оз артмы, да, йитӧдъясыс оз артмыны, текст, сёрникузяясыс оз йитчыны, торкӧма йитӧдъяссӧ. Ну и вот тайӧс аддзасны и колана йитӧдъяссӧ сувтӧдасны ас местаӧ. Ну, либӧ позьӧ вӧчны велӧдчысьяскӧд, шуам, и татшӧм удж. Сетӧма текст, ну и гӧгӧрвоӧдны тайӧ текстысь йитчан новсӧ. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн йитчӧмаӧсь сёрникузяясас сёрникузяясыс текстас, либӧ параллельнӧя. Но и сэсся визьнитны текст йитан средствояссӧ и гижны вот налысь нимъяссӧ, кутшӧм ним йитан ногъяс эмӧсь тайӧ неыджыд текстас. Ну вот, татшӧм сяма, ну и мукӧд сикас удж, дерт, быдлунъя уджын пыртанныд ёна унджык сикас удж, упражнение, да, и зэв уна сикас уджалан ногӧн ті вӧдитчанныд асланыд уджаныд. Ну, ме тӧд вылӧ уськӧді, кутшӧм йитӧдъяс вермасны лоны, кыдзи ми вермам текстсӧ йитны, кутшӧм йитӧдъяс. Но и дерт, тӧд вылӧ босьтам, мый текст йитӧдъяс вылын, ну, тшӧкыдджыка уджавны и тшӧкыдджыка шыӧдчывны, и медым велӧдчысьяс вермисны, кужисны артмӧдны тырвыйӧ текст. И содержание боксянь, и логика боксянь, но и грамматическӧя, медым сідзи жӧ вӧлі тырвыйӧ ставсӧ йитӧма и татшӧм ногӧн артмӧдӧма ӧтувъя текст. Но ми шуим, мый текст миян олӧмын сійӧ быдлаын и быдлун, и зэв ёна найӧ миянлы колӧны. Ну, зэв ыджыд аттьӧ уджалӧмысь, зэв ыджыд аттьӧ кывзӧмысь ставлы, пыдди пуктана велӧдысьяс. Эмӧсь кӧ кутшӧмкӧ юалӧмъяс, то верманныд гижны. Эмӧсь кӧ кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс, корӧмъяс, сідзи жӧ ті верманныд гижны вот ӧні. Ну, мӧвпалігкӧ кості, гижигкӧ кості. Ме чолӧмала тіянӧс локтысь Выль воӧн, регыд нин локтӧ Выль во. Но и сиа тіянлы быдӧнлы дзоньвидзалун, унджык вын, унджык уна интереснӧй мӧвп, интереснӧй удж, медым Выль воыс ваяс тіян сӧмын югыдсӧ, бурсӧ олӧманыд, и ставыс мед вӧлі бур тіян олӧмын. Гырысь вермӧмъяс уджаныд, бур велӧдчысьясӧс гортаныд, уджаныд, ставыс мед вӧлі бур. Эмӧсь кӧ вӧзйӧмъяс, юалӧмъяс, верманныд гижны, ещӧ раз тӧдчӧда. Абу эськӧ, став бурсӧ, став бурсӧ.